bawang putih laki itu, kita jangan mudah dirayu sama laki. Akibat kerayu sama laki, kita jadi bahaya. Baju saya mana, Nyak? Nyak, Tadi pertama lu panggilnya nenek, sekarang nyak. Tadi ngikutin Bang Tarsan. Nyak, Cari apa anakku? Tuh, ya baju saya hilang. Mana bukan baju mas saya, baju orang. Ya gimana dong ya, pulang-pulang saya digebukin dah. Ya. Hilangnya di mana? Tadi saya taruh sini nganyut. Ya. Nyonya Bawang Bombay. Dengerin, sekarang kita kan udah punya usaha baru. Iya. Ya, Nyak pengen bagi tugas. Cuci-cuci Baju. Di pinggir kali. Udah cukup. Iya, mau dicuci kan? Gimana, Bang? Tidak Tidak sopan ya. Nggak apa-apa. Siapa yang nyuci di sini? Yang nyuci di sini, so pasti bawang putih. Oh, jadi bukan desa. Betapa malang nasibku semenjak tinggal bapaknya ibu tiri galaknya kayak setan. Ngomong cakep juga. Abang bisa aja. Masa lo gede amat ini ya. Udah kayak kingkong. Suara apa itu? Bang Putih, Nggak tahu. Bang Putih, Bang Putih. Nah tuh Tarsan tuh. Adik tenang. Hei, Tarzan, sini lo. Lu mau pakai berisik ketangkep dan sama nenek gondong. Malah kata lo kiper. Sam, gue mau tanya sama lu deh sekarang. Tadinya ngomongnya nggak begitu pakai gue-gue. Emosi. Emosi gua gitu penyak. Bener mana laki mata keranjang lo ya. Mak, cukur dulu kumis. Itu nggak keburu. Lu nggak usah pakai alasan segala nenek. Lu tahu diri tuh orangnya harusnya. Kagak, bawang putih sebenarnya nenek ayah. Allah. Ini nenek ayah. Alasan Udah kenal sama nenek? Udah. Udah kenal nenek. Nek, nek, ini calon, nek, calon. Pokoknya gue nggak bisa. Ini calon, calon, nek. Nggak bisa Calon, calon. Ini gimana sih Bang Lu Tarsan? pakaian, makan lu gue yang jamin, tapi tanggung jawab lu nggak ada. Pakaian dari dulu cuman selembar gini mau dikasih apaan? Ternyata lu udah ngasih anak sekarang lu belagu mau kelamuin gue. Hah? Mana Lu anak? nggak terima lu sekarang lu ya? Ini gue pasar lu pitung sih. Nek. Tuh buktinya anak kita. Ya Allah, anak. Buatnya gelap-gelap susah jadinya hitam juga. Lu mau aja. Nah, bu, Sekarang gua mau tanya. Makan lagi, makan lagi. Monyet, monyet bisa mentah juga doyan. Sempat. Udah kenal. Ini, Udah kenal ini sama demenan ayah yang baru, demenan ayah kenalin dong. Benar laki-laki mata keranjang lu ya. Hah? Mata Setelah keranjang. puas lu segalanya mau lu ganti lagi. Gua nggak terima. Yang puas siapa? Gua apa lu? Hah? Yang puas siapa? Yang puas sih gue. Pokoknya kalau apa lu jadiin sama dia, gua bunuh lu. Susah ngomongnya, bego. Ini monyetnya dia apa gua? Pangan gua. Tuh nenek-nenek nggak bisa ngomong tuh nenek-nenek. Jangan pakai cari senyum sama gue deh. Pokoknya gue nggak terima tanggung jawaban lu. Alah, masih gitu aja ngambek sih, Mak. Nggak bisa. Iya, nggak Ternyata sekarang ada perempuan di hutan, ada perempuan lu demenin lagi, ha? Berarti lu laki model apa lu? apa-apa. Apa-apa, tinggal bentar aja, dia nggak ketahuan, dia mah rumahnya jauh. Ntar udah gua puas, dia lu bikinin lagi lu. Ya kalau aja hasilnya kayak Lo laki model apa lu? Habis Saya bosan sama emak mulu. Ayo nambung yang bareng-bareng kenapa sih? Oh begitu, jadi cara lo kalau bosan sama yang tua lo cari yang muda. Ya iya. Ntar kalau bosan sama dia lo cari lagi. Ya iya. Berapa biji anak lo? Hah? Iya kalau bisa ngisi seluruh hutan kenapa emangnya? Udah deh, Mak. Pokoknya saya udah bosan sama Mak. Saya mau pergi sama dia ya. Mau kemana? Mau pergi sama dia. Lo pergi, gua garot lo. Lo mau ikut emak apa bapak? Hah? Mau ikut emak apa bapak lo? Tanya itu ditanya, makan mulu. Ini serem. Ya, suapin dulu, kasihan suapin lapar. Yang ini gede. Apanya? Nih, Mulutnya. Sama mulu. Bapak kalau bapak mau kawin lagi sama dia. Lo mau ikut gak sama dia? Ikut papa aja. Oh. Boleh, tapi gua nggak tetein lo ya. Kasih pisang lagi, kasihan mak, kasihan lagi pisang. Nah. Kenapa lu empuk begitu? Ya udah, Mak. Terserah, lu bawa, tapi gua nggak mau. Gua pengen jadi janda. Siapa tahu nanti pacar gua bintang film. Emang laku bintang film kayak gini? Emang kapan nikahnya? Gua nggak pakai nikah lagi juga bunting. Bawang putih laki itu kita jangan mudah dirayu sama laki. Akibat kerayu sama laki kita jadi bahaya. Baju saya mana, Nyak? Nyak, Tadi pertama lu panggilnya nenek, sekarang Nyak. tadi ngikutin Bang Tarsan. Nyak, Cari apa anakmu? tuh ya baju saya hilang, mana bukan baju mas saya, baju orang. Ya gimana dong ya, pulang-pulang saya digebukin dah. Ya. Hilangnya di mana? Tadi saya taruh sini nganyut. Ya. Ya, cariin apanya di sono kalinya. Nya kan bisanya masuk sono deh, nya, lihat sono nya. Kecilnya udah 3 kilo berikut tulang. Nya. Gua ke Bu Adil. Di mana sih nya? Ya ampun, Sebelah baju sana Nya saya, cari Nya. barangkali ada. Nya kakinya ngapa nya? Tempor. Udah, sekarang bajunya udah kanyut, nggak usah dipikirin. Bukan begitunya, itu baju orang kan mas saya, materi saya kan buka laundry. Banyak orang yang pada nyuci di situ, itu baju mahal orang terima kondangan ya. Biarin aja, yang sudah hanyut udah. Emak bisa ganti. Ganti pakai apa? Orang nggak ada di hutan, mana belanja di mana? Nih. Emak kasih label. Tuh, masalah labu dikasih bakal apaan? Saya pasti dah digodok dah sama mas saya dah. Ya, ini loh. Emang lu nangka? Ya, bukan gitu masih dikasih gituan. Rupa labu, tapi manfaatnya lebih pakaian yang kanyut. Apaan labu ya tetep labu, paling bakal kolak. Percaya apa kagak, Dik? Pertanyaan apa kagak nih? Gua sudah nyesek di sini gua. Pokoknya terima aja, percaya. Ada buktinya. Oh, Nih. Boleh dibuka sekarang? Bukannya nanti. Di mana? Di rumah. Di rumah? Tapi jangan sembarangan buka. Oh, nggak boleh sembarangan buka? Kagak boleh sembarangan buka. Ini manfaat sekali. Oh. Ini lu pegang satu, gua pegang satu. Satu apa satu sih? Satu. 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 Lagi dah, Mak. Satu. Sekali lagi Mak pesan, jangan buka di jalanan, jangan buka di mana. Buka di rumah nanti. Oh iya, Mak. Ntar saya diomelin juga nih, pasti diomelin nih. Iya, diomelin terima aja. Ya, iya deh, Mak ya. Makasih ya, Mak ya. Hati-hati ya. Iya, Mak. Salam ya sama maknya. Iya, Mak. Nah, dewek-dewek dong udah. Pokoknya ayah kagak terima deh. Ini baju ayah buat show. Kenapa bisa bentuk kayak begini? Aduh, maaf nih hadiahnya ganti ya, diganti deh sama bunga, maaf ya. Bunga. Maaf, ini nggak sengaja tadi bawang putih kagak tahu gimana, Bu. Jadi Maaf, maaf. Asal ye tahu ya, ayah nih beli bajunya nih di Kutub Utara. Mahal-mahal. Belinya juga bukan sama manusia, sama beruang salju. Ini belum kayak begini cuma bilang maaf, enak aja. Pokoknya ayah kagak terima. Pokoknya bisa diganti. Baju yang mirip kayak gini juga. Kalau kagak bawang putih, becek-becek. Sabar deh. Gimana bisa sabar? Pokoknya ayah bakal tuntut masalah ini ke meja hijau. Hah? Urusan bisnis. I have been running my business for 100 years.